Zomi Innkuan USA ten Zomi Innpi a bawl uh, tua a exhibit dingin ah, nampuan, a diak khol a Lamka lak a paite sunga kizang a tuamtuam 13 banah, numeite silh le pasalte silh puan, Paite Cultural Society te design maw, tua ka hong tawi uh a, ka lawmte in ah hong pia dingin ah kon ngen dia. ZIUSA Board of Directors pan a om teng khempeuh hong pai puk. I vekin ah zawng khawm lian ni ei guai hi pen. Pu Mangpi in a tavuan laksak hen o maw. I vekin ah khutbetna hong piaksak ziahziah vo. In khat tan lak sawm ni na, hih lian, khat tan lak sawm ni na, manzaihna na nawngkaisak kei un la. En thei lo mawk i ciang a. Inn tun ciang a i record dan ding maw. Hih pen hi tua hi cih lian damtakin hong hilh cian kawm vo. A kitel hi a sia. Tua lo a, a khonung bang a na mangngilh khak uh leh zong hih puan pen hih kici a, nomnih dan a kizang ahih kei leh mi pahtawina dia kizang cihte maw. A zatna tangpi zong hi a lim tawh om vek ahi. Khat khat in pia le. Na piak peuhpeuh kon gen ding. Hih pen Paite puandum a kici a, Paite nampuan poimawh pen a kizang khat ahi. A banah khat peuhpeuh hong la leteh. Tua Paite puandum pen nopnih dah ni a kizang ahi a. Hih pen a banah bia puandum ahih kei leh siamsin puan a kici a, siamsinna vaite ah hun nuam zat hunte khawngah a kipia hi. Palian, hiai hong pia nawn a le. Hih pen khephiau a kici a, dah nih sisunna khawngah numeite in a ten uh ahih kei leh a liangbat a a zat uh ahi. Hih pen galhang puan, galhangte piak ahi. Hih pen thang galhangte kipahtawina dan khawng a kizang hi mai. Paite laka kizang maw hihte. Hih pen thangsuah puan kici a, achievement nei, lawhcinna nei diakte bang kipahpihna in ah kipia zel ahi. Hih pen Zomi puan. Zomi puan dan a kizang ahi. Hih pen pangpalek puan a kici a, a background pen a sana zong om, a tuamtuam a om ahi. A banah hih pen nikphei ahih kei malam puan a kici ahi. Nikphei. Hih pen gungal puan. Ko a na cih dan ahi. Huai lam a pet phei nawn. Hih pen ngote khelh a kici a, numeite in a ten uh, kipah ni bang ahih kei leh i ngeina lah ni khawng a numeite in a ten uh ahi. Hih pen numeite ten puan laisan, kipahna ni khawng a a kizang, ngeina lahna khawng bang a zong a kizang ahi. A banah hih pen lianbuang thuam kici in numeite in kipahna ni khawng a a lah, ngeina lahna a a zat uh ahi. A banah aksi puan, numeite in a ten uh kipah ni khawng a dia kizang ahi. A banah ngeina lahna hunte ah numeite in a silh uh numei puan, numeite puan. Zalo, palian zalo le. A banah pasalte in pasalte puan, Paite Cultural Society te in nampuan dia design uh hi ahi. Hih teng ahi a, tua ka gente uh thei nawn dingin kong um khol kei a. Hiah a lim tawh, a min tawh a zatna te ciangtaka maw, kiteltaka kigelh ahi cih zong kong zasak a, tu-in a chairman khut ah hih kong piakhia ding. Lungdam mahmah ei le, Pu Office Manager Pu Mangpi Am nih a lai dong maw. Khutbetna hong piaksak vo. Nang na tawh, tawh. Lungdam ei, mipil mimai, misiam hizah mai-ah kong din khak lungdam mahmah ing cih gen nuam ing. Tuna a masa penin dena tawh kisai a mete ka dot nop khat, nidang pek pana ka kankan lak pana ka theih nop mahmah khat om lian. In a dangte beh amau cihtakin a ka theihpih, ka theih khak loh tampi tak om in maw, ahi hangin a numeite ten puanlaisan nik a cih pen e, a kipatna pen kei kanna hong gen leng ka khiat le zong maisak unla. Nidang pekin a ei numei ko Tedim Tonzang Chin, ei Zomite sung panin a mate, puandum pen numeite a, puanlaisan pen pasalte a hi ve. Ahi hangin a tua India lam ci ni maw, Mizote na pen tua nik pen hong teng uh ahi ve, tua hong ten uh ciangin a ko i ngeina khat a pen puanlaisan pen pasalte a liangko a kikoih. Ahi hanga ka kan ciang hih pen numeite ten ahi ve, saklam ten maw. Tun zong pai na tua pen a kipat cil a pen hih puanlaisan pan a lak hi ci, nidangin a zing khat hi ci, tua ciang zing thum hi ci, tua ciang a suk a kuat a hong pai hi ci, tua ciang kibehlaplap maw. Tua dana thei kai ve, tua pen a man mah hiam ci. Man mah maw, aw. Ahi hanga ko pen tua pen thu ka gen uh cianga pen tun zong zing cianga ka gen ding lak va zong pai in mete, tua pen hih puanlaisan pen hih le pen pasalte na liangko tunga koih. Ka thudotna khat om maw, hih pen nidanga Paite hausate puan ana kici ngei ahi a ci zong om. Hih zong banga mi teng theihsiam dan tawh zong kibang kha lo mai thei. Ka thudotnate ka thum tua dan ahi. Ken bel themkhat ka launa pen amah pasal ko a dinga pen pasalte liangko tung ahi, ahi hanga Mizote na pen nika te ngaihcia tua pen hi thei le pen en deih pha lo maw, tua pen i gen luat ding ciang themkhat kilau pian e maw. Ahi hang tua ka kanna ma naite la lungdam e. Kei le kei hong kimeisen masa ning ina, Zopal Fashion pan hi ina, Cinglam Lun maw. 2008 pan ina, a mi hong theih deuhna ina, Zangkong pan ina, hia Zomate makaihna tawh fashion show Tedim ti e, a phoisi panin maw, tua panin ah na kipankhia masa in ah, tua khit ciangin ah 2009, 2010 cih dante a khuadonate ah na pa hi ing Zangkong ah maw. In ah tua khit ciangin ah 2011, 12 panin 2017 dong calendar na bawl hi ing. Tua ciang hih ka nasemna tawh kituak in ah Zonik Zopuan mah puan ka khui, puan khui in ah tua tawh kituakin Zonik Zopuan hong kong khui a, tua panin ah hih i ngeina puante pen thupi lasa, hoih lasa ka khuikhui ciangin ah kan thei nuam semsem maw. Tua panin ah ken zong kan toto tampi tak na kan in ah 2009 lai in ah ci le, Doctor Dongno bang a dam lai a thum vei tak na kiho kha hi ing. In ah pasal puan bang pen amah ka dot ciatciat maw. Tua panin ah hih i pasal puante pen siang gen leng Kawlpi pan nidangin 2000 ma pen tam om nai lo ei ve, 2000 khit ciang bek a deihtak a ngom hi na, ngom ciang lah a zing neu a zing gol a kuat khawng kikim lo, a diakdiak a ko puan khuite a dia pen puan ka khui ciang kikim lo cih pen, ahi siset i deih ciang nawngkai. Tua ciang deihtak a mi pu i taih ciang puan khau pen India chi sit le pen hoih. Sen khau a zat uh ciang ton tua teng pan a khui hak cih khawng om maw, kitang kitang lo a kuat a hihte uh pen ciang a, a gan khat le khat nangawn zong pen a meikhawi kit hih nop cia pen tua pen et haksa. In ah a hiang tua teng tawh khui toto khui toto in ah tua panin ah ken zong hih Zopuan tawh kisai pen kin semsem. Ina lunggulh semsem in kan toto maw. Ina tua khit ciangin a hi thei leh ci-in a ken pen Zangkong a khangkai mah bang vua Kawlpi a khaute pen lumsa. Zangkong a om dingin a ci khau ni sise ci maw. A vot dinga pat khaute tawh siamgatna kan ina tua zong i kei i kupai design a thoh lo maw, 2011 pan 13 ciang sem. Tua khit ciangin a 2013 panin a kan leuleu ina computer hun hong om ciangin a mate hih i Zo puante pen den ciang zong ka thusunna min ci kibang sitset le deih e ken. Ina a khui dan bel phamawh lo, lekadong deihte, gawngtung deih, siat deihte, kho deihte, ei deih dan a khui ding. Ahi a gial khat pen kibang ding, tua a gial nangawn pen a gol a neu om ngeingai ei ven leu ci khat le khat zong kibang lo maw. Ca khau ngiat zong pen a yaung a nambat a pen nam tampi om ina. Tuate nangawn zong pen hi thei le ken kibang sitset le deih. A khui dan bel ei le ei deih dan hi ding. A khala kibang ding, a gial kibang ding, cih ka lunggulh det hin maw. I ci mai leng innkuan ma nai zong hi pawi khat peuhpeuh a uniform i silh ciang mi 10 bang ding le a 10 vua puan kibang khat zong om lo, tua pen etsuak sa vet lo e. Hi na tua zong mailam a tua pen etsuak thei le deih. Ina tua ciang kei hih tua tawh kizui a ka kan toto ciang a tua dan teng tawh computer pan thu design zong bawl ina a hang ina pen siamgatte pen khat le khat kibang lo, khau i deih ciang zong i deih zah ngah lo. Tua ciang a gante khut lam zong kibang lo. Tua ciang i silh sawm, a silh sawm khawng bek ngah nop ina 100, 1000 cih bang i deih ciang kingah lo maw. Tua i ciang tun pen computer pan thu, computer hun tawh kituak a pen hih computer pen tua hi le pen silh kha khat sungah pen silh 1000, 2000 kithoh thei ahi ve. Tua i ciang tua pen lunggulh. Ahi hangin a ken hih ka lunggulhna tawh kituak a kei kia thu tawh hih Zo puan pen piang thei lo i ciang a hih teng a om tengin zong za ding, deihna teng zong gen ding, hoih i sak khat le nih ten pia ding maw. In ken nidang a zong na hih ngei ina Luatdaw puan zong pia kai ve ua, 2016 November kha maw. I khuahun hoih lai a ci ziau ni, Luatdaw a kah teng mi pasal 21 le numei li. Tedim Tonzang All Chin kei pen Myanmar naingan semu le mu kong de ci mia te na pa ina Tonzang miu ne kusale mi li laka kei pa. Tua tawh kituak a All Chin sung pana Tedim Tonzang Cikha miu ne tang dinga puan kitengin tua kei computer pan thu ong zatsak uh. Mi 21, pasal 21 le numei li pe thei maw. Hin tua zong ka angtanna le, tua zong gen nuam ing kei angtanna maw. Ahi zongin a kei kia hihnate bek hi lo in a hite mipi khempeuh in hoih i sak khat pen mailam a om leh a diakdiak numei a zong bel nikte bel ahi ciang khat om khin in maw. Pasal puan bang pen a gial tam lua in tua pen gial khat in pai le tua deih ing ci tua ong gen nuam ing ei.